Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara. Bien sûr, tuɣalin ɣer ubalku-inu ameɛzuz amelḥan, deg teswiɛt lqit lqahwa seg-lina. Donc, ass-agi-na, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet tɣawsa, ɣef yiwet n lḥaǧa. Mais uqbel kan ad awen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, widak akk yettenkurajin, widak akk i ixeddmen les j'aime, widak akk i yezuzuren, i d-yettaǧǧan akk les commentaires yelhan, widak akk i d-yettaken les conseils yelhan. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt s tussda. Ad farṣeɣ tagnit daɣen i k-id ad d-iniɣ tanemmirt akk widak akk i yeṭṭafaren akk deg imaṭṭafen-agi-na, soit di Instagram, soit di Facebook, soit di TikTok, u daɣen i k-id di YouTube. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. YouTube lliɣ abandonniɣ-t, après uɣaleɣ ussan-agi-na ciṭuḥ daɣen ɣur-s. Ad d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, newweḍ 40000, 40000 i d-yeṭṭafaren sur YouTube. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Kunwi daɣen i k-id widak i mazal ur yeṭṭafaren ara di YouTube, ad ken-id-ɛerḍeɣ daɣen i k-id ad truḥem u ad tabonnim deg la chaîne-inu n YouTube. Ihi, ass-agi-na, bla leɛḍil, ad hedreɣ ɣef yiwen usentel i yeɛnan akk, yeɛni k-id timetti-nneɣ. Ad nehder ass-agi-na ɣef yigerdan neɣ ɣef l'éducation, ttrebga n yigerdan. Bon, igerdan mačči abibic kan, mačči gma yebdu weqcic ad yettimɣur, ad yettnerni, alamma yuɣal meqqer ciṭuḥ akken, ɣas ma meqqer, tella ttrebga ad tt-id-irnu si berra, neɣ ad tt-id-irebbi iman-is s yiman-is, mi ara yettwali leḥwayeǧ i s-d-iɛeǧben, leḥwayeǧ ur s-d-iɛeǧben ara deg wiyaḍ, neɣ daɣen i k-id tayemmat-is, neɣ ula d argaz ma yejwej, llant leḥwayeǧ, tezmer d tameṭṭut-is ara s-inin annect-agi ifuḥ, annect-agi ifuḥ, ḥader akka, ḥader akka, ḥader akka, ulac fell-as, d tidet, ur nettɣumut ara ṭaj s uɣerbal. Kul ass, myal ass, nrennu-d ttrebga, nrennu-d, nḥeṭṭeḍ leḥwayeǧ d timaynutin. Hatah, mačči d lɛib, bnadem ur yessin ara kullec di ddunit-agi-na. Kkset aɣilif, ulac wi yessnen kullec, ulac wi yeẓran kullec, ulac wi d d-inin nekkini supérieur akka, akka. Kkset aɣilif. Ulac ass ma yella tnudam, akken qqaren akkenni, bedd ad twaliḍ, qqim ulac. Akka, ma tnudaḍ, ad tafeḍ, ma tnudaḍ ara teqqimeḍ deg umkan-ik, ur tettwaliḍ ara, ur tettafeḍ ara. Donc, hatah, myal ass nrennu leḥfaḍa, nrennu ttrebga. Tikwal imawlan, akken qqaren akken, ur ttxemmimen ara ɣef kra n leḥwayeǧ. Ilaq ad ẓren belli k-id mi ara sɛun les problèmes di twacult-nsen, neɣ akked la famille, ma yella heddren kra n leḥwayeǧ ur ɛnint ara igerdan imecṭaḥ, ilaq ara ad sseḥḍaren arrac imecṭaḥ ɣef kra n leḥwayeǧ, am akka d-nniḍ les problèmes n la famille, leḥwayeǧ akk, lehdur n lɛibad imeqqranen, ma sseḥḍaren agrud n 4 snin, 5 snin, 3 snin, d acu ak-iḥfeḍ mmi-k? Ak-iḥfeḍ annect-agi. Tura llan kra igerdan d imecṭaḥ, ad teqqimeḍ yid-sen, ulac l'innocence, ad k-d-heddren ara ɣef les problèmes, ad k-d-heddren ɣef akka, ɣef akka, ɣef akka, ɣef akka. C'est très, très malheureux. Acu i existi si zik-nni, mi serrḥet i warraw-nwen ad ruḥen ad issinen leḥwayeǧ n warrac imecṭaḥ, leḥwayeǧ neɣ ayen yellan n leɛmer-nsen, ad leɛben, ad sɛun akk leɛbat i ten-iwulmen. Mačči ad d-tiniḍ kan ama tesɛiḍ les moyens, ad as-d-taɣeḍ i mmi-k akka, akka, ad as-tiniḍ d annect-nni d lekdeb. Zik-nni akk amek i leɛben akk warrac, amek akk i ssnen akk leḥwayeǧ warrac. U zik-nni ulac l'internet-agi, zik-nni ulac les tablettes, ulac les téléphones, ulac cay. Ttlɛaben tiɛecciwin, ttlɛaben ulima, ttlɛaben damma, ttlɛaben, akka qqaren akken, les pichettes, ttlɛaben takeṛṛust, nekkni amek i s-neqqar, ad d-ndem akkagi, genre, tibbaḍin akka n wuzzal, neɣ tibbaḍin plastique, ad tent-neflu, ad s-nexdem akkagi le graphe. Amek ad nexdem, zeɛma akka d-aql-aɣ nettenhar takeṛṛust, ačernan, ad d-ddmeḍ taqerɛet, ad tt-tgezmeḍ akkagi, lbunya akkagi, neɣ n iwsawen, ad t-teqreḍ, ad teǧǧeḍ kan win ukessar, ad tcelḥeḍ, ad s-txedmeḍ akka amesmar, ad t-tesfluḍ, après ad s-txedmeḍ quelque chose uzzal, neɣ asɣar, akkagi, ad tettedduḍ, ad tt-id-ikkat ubeḥri, ad txedem akkagi. En fait, annect-agi tura ulac-it akk. Yeddispari, yufeg. Axaṭer nni daɣen i k-id-nnan la technologie, nanani, nanana. D ṣṣeḥ, mi a wi yufan llant kra n leḥwayeǧ ilaq ad tent-niviti, ur tent-id-nheddret ara, neɣ ur tent-nxeddmet ara zdat igerdan-nneɣ, axaṭer nekk i d-ḥefḍen annect-agi-na, idépasser leɛmer-nsen. U, en fait, ad issinen kra leḥwayeǧ mačči n leɛmer-nsen. Nutni ad ten-tafeḍ 5 snin, 6 snin, 4 snin, ad issinen leḥwayeǧ, neɣ ad ak-d-hedren ɣef les problèmes n la famille, akka, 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 or que mačči d leɛmer-nsen, mačči d annect-agina i ilaqen i leɛmer-nsen. Donc, ay imawlan, ḥadret, hatah. Mula ma theddrem deg tilifun d la famille-nwen, neɣ akka, neɣ akka, ma tesɛam des problèmes familiaux, ilaq ad tivitim, ur sseḥḍaret ara igerdan-nwen, akka i wakken ur sen-tkeččem ara kullec tagi ar uqerruy, bien sûr, ilaq après ad uɣalen ad aɣen tanumi, mi ara smeḥsisen i wannect-agina, ad uɣalen curieux, ah, ilaq ad ẓreɣ, ilaq ad ẓreɣ d acu i yeḍran. Tsemma ilaq ad ẓreɣ la suite, d acu i yeḍran gar baba d xali, gar yemma d ɛemti, gar yemma d tǧaret, gar wakka, gar wakka, non. Ad nehḍer ɣef lḥaǧa nniḍen, nekk ad awen-d-iniɣ lḥaǧa, mi lliɣ mecṭuḥeɣ ur tt-ssineɣ ara, mačči d lɛib ma hedreɣ-d fell-as, c'est juste ass-agi ad neldi allen iɣelqen, allen iqemcen, akken i qqaren akkenni. Mi lliɣ mecṭuḥeɣ ur ssineɣ ara d acu-t wa, ur ssineɣ ara d acu-t wa. Ur ssineɣ ara d acu-t dentifrice, ur ssineɣ ara d acu-tt la brosse à dents. Ur ssineɣ ara, mi uɣaleɣ meqqreɣ i ssneɣ. Bon, ssneɣ-ten, ttwaliɣ-ten. Mais ulac la culture-nni ad nessired uglan-nneɣ uqbel ad neṭṭes, neɣ après mi nečča, neɣ d'ailleurs les résultats, mačči d lɛib ma nemmeslay-d ɣef kra n leḥwayeǧ. Soit c'est des moyens, lɛibad ur yesɛi wara, ad d-nini, les moyens i wakken ad tesseqdec. Daɣen akka, des fois, c'est le manque, amek ara d-tiniḍ, d lixṣaṣ n kra n leḥwayeǧ, même, amek ad ken-d-sfehmeɣ, ur nesɛi wara la culture-agina. Tsemma ilaq-as ad tessirdeḍ uglan-ik, ilaq-as mi teččeḍ ad tessirdeḍ, mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad tessirdeḍ, deg yiḍ uqbel ad teṭṭseḍ ad tessirdeḍ. Ulac, ami ciṭuḥ imi uɣaleɣ meqqreɣ ciṭuḥ, s yiman-iw, s yiman-iw, uɣaleɣ, à un moment donné, mi d-uɣeɣ la brosse à dents, ulac dentifrice, ɛyiɣ ad ddmeɣ la brosse à dents, ad ruḥeɣ ad tt-ḥukkeɣ ar ṣṣabun-nni n wudem i nessirid aqadum-nneɣ, i wakken-ik-id ad ḥukkeɣ tuɣmas-iw. Annect-agina, lɣaleb d les moyens ulac, u yerna ma nehder-d ɣef tyemmatin-nneɣ zik-nni, ur ɣrint ara, ur ssinent ara, ur ffiɣent ara i wakken ad issinent, ččant-tent lecɣal deg uxxam, toujours kan lecɣal deg uxxam, leqdic kan deg uxxam, ad sɛettabent akk myal axeddim, msakit xedment-tt i wakken-ik-id ad ɛawnent argaz deg uxxam, argazen-nsent, ad fetlent seksu, ad xemmement taḍuṭ, ad ruḥent lawan uzemmur, ad ruḥent ad leqḍent azemmur, akken aɛemmal, akken i neqqar akken i medden, i wakken-ik-id ad ɛawnent axxam-nsent. Donc, ur sɛint ara lweqt, ur sɛint ara la culture, ur ttferriǧent ara la télé, ulac anda ara d-awint la culture, leḥwayeǧ am tigad-agina, i wakken-ik-id ad ɣ-tent-id-fkent ula nekkni. D'ailleurs, atenti tyemmatin-nneɣ à l'âge de 30 ans, 35 ans, 40 ans maximum, ad tent-tafeḍ xedment l'appareil, l'appareil, kksen-d akk uglan-nsent, xedment l'appareil, axaṭer-ik-id ulac, d lixṣaṣ zik-nni. En plus, c'est le manque daɣen-ik-id deg wannect-agina akkit, ur nesɛi wara la culture-agina, hatah. La brosse à dents, dentifrice, hatah, i wakken-ik-id ad issinent annect-agina, i wakken-ik-id ad ɣ-tent-id-fkent, ad tent-id-zuzrent yid-neɣ. Hatah, c'est très, très important, daɣen-ik-id tezdeg, après tezdeg n wayen nniḍen, ur ttskiddibeɣ ara fell-awen, ncucuf, zeddigit, lḥemdullah, yemma, elle est très, très, hatah, mais voilà, ur nettɣumu ara aṭas s uɣerbal, ur ttskiddibeɣ ara fell-awen, annect-agi ur t-nessin ara. I wakken kan ad d-neldi ciṭuḥ n wallen, widak i ma mazal qemcent wallen-nsen, mačči obligé ad d-taɣem la brosse à dents yelhan, ɣlayen ɣlayen, neɣ dentifrice ɣlayen ɣlayen, l'essentiel ad yili zeddig, ur ken-ittḍurru wara, ad tseḥfḍem i warraw-nwen annect-agina. Xaṭer ẓriɣ belli-k-id jusqu'à présent llan kra qui font pas attention, akken i neqqar akkenni, ar leḥwayeǧ akk am tigad-agina. Et di lakul daɣen-ik-id ur d-nhedder ara kan ɣef tyemmat, axaṭer daɣen-ik-id agrud yettili di lakul annect i yettili deg uxxam-nsen, neɣ kter. deg wayen i yettili deg uxxam-nsen, di lakul a wi yufan ad sḥefḍen kra n leḥwayeǧ n tezdeg, kra n leḥwayeǧ daɣen i k-id ara iɛiwnen agrud ɣef ttrebga. Mačči axaṭer nekk-id tura la crèche et tout, nanani, nanana, mačči kan d leqraya, ad nesselmed ad iḥfeḍ l'alphabet, neɣ ad iḥfeḍ awal n Rebbi, neɣ akka, neɣ akka, neɣ taẓallit. Xaṭer annect-agina, moi je suis contre arrac imecṭaḥ i ma sḥfaḍen taẓallit di lakul, amek ara taɣeḍ luḍu, ad sen-fken aman, ad aɣen luḍu, ad ẓallen di lakul, xaṭer tella ttrebga kter n wayen iɣelben aya, xaṭer la religion normalement, mačči ɣef wayen ad d-hedreɣ aṭas, aṭas, la religion normalement, soit d imawlan n uqcic ad t-ixedmen, ara s-ifken annect-a, neɣ mi yuɣal d ameqqran, ad d-décidin d acu-tt la religion ara yetbeɛ. Mačči kan akken di lakul ad tḥeṛsem igerdan ɣef annect-agina, amek ad wen-d-sfehmeɣ. Moi, en tout cas, je suis contre. Sḥefḍet igerdan ɣef tezdeg, sḥefḍet igerdan ɣef lehdur, amek ara meslayen, ɣef l'éducation, ɣef ttrebga, amek ara rebbin aqcic. Aqcic ifuḥ ad teqqreḍ iḍumman deg lqaɛa, ifuḥ ad tregmeḍ, ifuḥ ad theddreḍ kan akkagina d lɛibad nniḍen, ad tettregameḍ, ad tettneɛɛaleḍ, annect-agi, je suis d'accord, oui. Ifuḥ ad teqqireḍ deg berra, ifuḥ, ilaq ad nesḥefḍet d acu ara irebbin, d acu ara irebbin igerdan-nneɣ, mačči d taẓallit kan, neɣ d Leqran-nneɣ ara irebbin igerdan-nneɣ. Yella wayen iɣelben aya, xaṭer-nni annect-agina, normalement, c'est personnel. La religion, c'est personnel. Moi, je suis contre. Ma twaliḍ aqcic n 4 snin, 5 snin, sxedmen amek ara tẓalleḍ, amek ara akka, amek ara akka, ur ssin ara, ur sseḥfiḍen ara belli k-id ilaq ad izizdeg iman-is. Ur sseḥfiḍen ara belli k-id ilaq ad ihder awal lɛali. Ma tebɣiḍ ad s-tdemandiḍ i lɛebd, efk-iyi-d astilu-yagi, ini-as ttxil-k. Ttxil-k, efk-iyi-d astilu-nni. Mačči, efk-iyi-d kan astilu-nni! Efk-iyi-d kan winna! Efk-iyi-d kan ad sweɣ! D'une manière comme ça, non. Leɛnaya-k, leɛnaya-k, efk-iyi-t-id. Ttxil-k. Voilà, tout dépend la langue i s thedrem. S'il vous plaît, s'il te plaît, leɛnaya-k, akken tebɣam ad t-id-tinim. Lmuhim, lḥeq-iyi-d lḥaǧa-yagi. Li qqaren Iṛumiyen, le mot magique. Ṣaḥḥit. Sḥefḍet ad d-inin ṣaḥḥit. Tagi, ama di lakul, ama di uxxam. Ṣaḥḥit. Ass-a, ak-d-tefk yemma-k lḥaǧa, ad s-tiniḍ ṣaḥḥit. Ak-d-tefk gma-k lḥaǧa, ad s-tiniḍ ṣaḥḥit. Ad s-tiniḍ i gma-k, efk-iyi-d kan la brosse à dents-nni. Neɣ ad s-tiniḍ ttxil-k, efk-iyi-d la brosse à dents-nni. C'est deux choses différentes. Ttxil-k, ma akken winna ma tdemandiḍ akken, il est obligé ad ak-tt-id-ifk lḥaǧa-nni. Ma tenniḍ-as, efk-iyi-d kan ad sweɣ aman, ben kker. Tesɛiḍ ifassen, tesɛiḍ iḍarren. Allez, kker. Ma tenniḍ-as, ttxil-k, efk-iyi-d kan ad sweɣ. C'est deux choses différentes. Tanemmirt. Ma ak-d-tefk akken ad tesweḍ, ad s-tiniḍ tanemmirt. Ṣaḥḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est important. Annect-agi ilaq ad t-nxeddem zdat. Mačči kan ɣef igerdan. Annect-agi ma tdemandim ula ay imawlan neɣ wayeḍnin, lɛibad imeqqranen, tdemandim annect-agi igerdan. Amek teẓram, nekkni nḥemmel ad nesseqdec aṭas igerdan imecṭaḥ. S leɛnaya-k, ttxil-k kan a mmi, efk-iyi-d kan agdur-nni n waman. Bon, agdur d, amek ur t-id-sfehmeɣ. Ẓriɣ belli ur nhedder ara akk kif kif. D aqbuc, neɣ amek i t-id-nini, deg ur nessakken akkagi aman. Donc, ttxil-k a mmi, ṣaḥḥit a mmi, tanemmirt-ik a mmi. Annect-agi daɣen, agerdan ad t-id-leqḍen ar imawlan-nsen. Ayen i d-nniɣ drus, wayen i d-nniɣ drus. I lḥaǧa nniḍen, mi akken teẓram tura, ad yettru ugrud kan, ad s-nefk tilifun, ad yettru ugrud kan, ad s-nefk la tablette, ad s-nexdem akka, ad s-nexdem akka. Ttawil-agi-nni ad ttafen-t-id imawlan, beaucoup plus tiyemmatin, akka, i wakken ad sɛunt ciṭuḥ n lweqt i yiman-nsent. D acu kan wi yufan, ad neẓret kan d acu ara ttwalin, d acu ad ttferriǧen. Ma teẓram YouTube, ma akken teẓram tura, bon, YouTube yesɛa zeɛma d acu i ilaq ad ferrǧen, yettsemma arrac imecṭaḥ, tzemrem ad s-txedmem un programme spécial i warrac imecṭaḥ, akka ur ttwalin ara n'importe quoi, ur ttwalin ara ayen i ten-ixḍan. Hatah, ttɛassat kan igerdan-nwen, d acu i ttwalin, d acu i ttferriǧen. Hatah, xaṭer tikwal, malheureusement, ttwalin leḥwayeǧ mačči n leɛmer-nsen, d ayen i ten-id-dépassin s waṭas, aṭas, mačči deg wacu ara d-sfaydin. Hatah, c'est juste, ttḥadaret kan d acu ara twalin. Llant kra leḥwayeǧ daɣen i k-id, ɣas ula d les Mickey, ula d les Mickey ara twalin, des fois llan les Mickey fuḥen, axaṭer ma yella ugrud yesɛa 5 snin neɣ d acu ad yettwali kra les Mickey n widak yesɛan 15 n sna neɣ widak yesɛan 14 n sna, mačči kif kif, axaṭer-nni tikwal ttilint les violences daxel les Mickey-nni, tiyita akka, nnǧaɛ akka, akka, akka. Igerdan, bien sûr, tout à fait, ttɛiden belli k-id normal annect-nni. Après, am akken teẓram, igerdan ḥemmlen ad d-ɛanden, ḥemmlen ayen walan, ilaq ad t-id-ɛanden, ilaq akka. Ma tettili la violence-nni, soit morale, soit physique, igerdan ttesyin toujours ad ten-id-ɛanden. Donc, ttḥadaret daɣen akka-id annect-agina. Ẓret belli k-id nekkni d l'exemple n warraw-nneɣ. Nekkni akken i neqqar, d amedya. Amedya d l'exemple n warraw-nneɣ, amek ara ilin. Arraw-nneɣ ma ɣ-d-ttwalin nxeddem kra leḥwayeǧ, ttesyin toujours ad aɣ-d-ɛanden. Amek la façon amek nhedder, les gestes, kullec. Donc, annect-agi ilaq-as ad nɛass iman-nneɣ, axaṭer nekk-id, axaṭer-nni deg-wen ara d-awin, deg-wen akken i qqaren akken ara d-agmen. Donc, ilaq ad nettḥadaret amek ara nheddret d wiyaḍ, amek ara nheddret ɣef wiyaḍ, amek ara tili la relation-nneɣ nekkni d wiyaḍ, soit d la famille, soit d lǧiran, soit d lɛibad nniḍen ur nessin ara. Annect-agi igerdan akk ttagmen-d deg annect-agi-na, ma ẓran baba-tsen d yemma-tsen, amek i heddren, amek i ttmeslayen, amek le comportement-nsen ar wiyaḍ, annect-agi-na ttagmen-d deg-s, wa ad t-ssexdamen ula d nutni. Akken i qqaren, ma walan-k-id theddreḍ-as i winna tettrespektiḍ, akken i qqaren, akken tettqadareḍ et tout, ula d nutni ad xedmen kif kif. Ma d walan yiwen tettnaɛaleḍ, tettergameḍ, ula d nutni ad xedmen kif kif. Et c'est la même chose. Donc, akken i neqqar, kunwi d tala n warraw-nwen, d nekkni d tala n warraw-nneɣ. Mazal ur sɛiɣ ara dderya, ncallah ass-n ara sɛuɣ, ma yekteb Rebbi, ad seyyeɣ ayen i d-nniɣ akk akkit, wa sqedceɣ. Hatah, ma yella kra i yennan plus kter n wayagi-na, daɣen ik-id, iwacu ala, ur ilaq ara daɣen ik-id ad tḥeqrem, ur ilaq ara ad txedmem la différence gar warraw-nwen, ma teqqarem nekkini sɛiɣ la préférence i wihna kter n wagi neɣ kter n wa, aqcic toujours ad yettḥussu s wannect-nni, ad t-itteqraḥ aṭas aṭas lḥal, ad yettarra iman-is deg ṭṭerf. Donc, ḥadret daɣen ik-id ɣef annect-agi-na. Ur xeddmet ara la différence gar warraw-nwen. Aqcic d teqcict kif kif. Taqcict d weqcic kif kif. Hatah, ur semgaradet ara gar warraw-nwen. Akkagina, même gar warraw-nwen, ur tettili wara, ad tili tegmat gar-asen, mačči d taɛdawt ara yilin gar-asen. Xaṭer nekk-id ma tettwalaḍ belli k-id gma-k, yemma-k tettprifiri-t fell-ak xir-ik, donc ad tettasmeḍ ɣef gma-k-nni, ad tuɣaleḍ ad tkerheḍ, xaṭer nekk-id yemma-k tettprifiri-t kter inek. Donc, ilaq ad nettḥadaret iman-nneɣ, daɣen nekk-id ɣef annect-a. Ayen i d-nniɣ drus, ayen i d-nniɣ drus, ayen i d-nniɣ drus. Donc ad cekkreɣ akk tiyemmatin yefkan ttrebga yelhan i warraw-nsent. I ad cekkreɣ aṭas, aṭas yemma, ad s-iniɣ tanemmirt-im a yemma. I tanemmirt aṭas, aṭas daɣen nekk-id i yessetma, tanemmirt aṭas, aṭas i leɛmumti, tanemmirt aṭas, aṭas i Nna Nadiya. I widak akk i yekkin akk ttrebga-inu, ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, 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 aṭas. I anda akk i d-leqḍeɣ, anda akk i d-leqmeɣ kra n wayen yelhan, ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. I ssarameɣ ala ayen yelhan. I hatah. I, voilà, ma teẓram, nettenkar-d d axxam n lwacul. I, hatah, ad d-iniɣ aṭas, aṭas ṣaḥit i yemma, i ṣaḥit, ṣaḥit i Nna Nadiya, d tameṭṭut n ɛemmi, daɣen i k-id-tekki deg ttrebga-nneɣ. I, tanemmirt aṭas, aṭas i yessetma, tanemmirt aṭas, aṭas i leɛmumti-w, i tanemmirt aṭas, aṭas daɣen i yaya Xuxa, i mu ttmenniɣ teɣzi n leɛmer. I awen-d-iniɣ, hatah, beaucoup plus nettawi-d ttrebga ar tlawin, ar tullas, ar tyemmatin. Ibabaten, nettawi-d ttrebga deg-sen, bien sûr, mais beaucoup plus ar tyemmatin i d-nettawi, neɣ ar tlawin, ar tullas, ar lxalat i d-nettawi aṭas, aṭas n ttrebga, axaṭer irgazen, am akken teẓram, ur sɛun ara aṭas, aṭas n lweqt i wakken ad ttɣimin yid-neɣ, toujours ttxeddmen d ixeddamen, ttilin di berra deg uxxam, ma d-kecmen, keččmen-d ɛeggun, ad ččen, ad ruḥen ad seggmen, neɣ ad ffɣen, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka. Donc, tanemmirt akk n widak akk, tidak akk kkin di ttrebga-inu, akk anda widak akk yellan d tala-inu, anda i d-ugmeɣ kra n wayen yelhan, ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Ihi, s waya, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo n wass-agi-na. La vidéo-agi, ma yella teɛǧeb-awen, ur tettut ara wa tt-tḥemmlem, wa d-tinim deg les commentaires ayen twalam kunwi, d acu ara d-ternum i wakken i k-id ad d-agmen wiyaḍ si tala-nwen, hatah. I ur tettuɣ ara daɣen i k-id ad awen-d-iniɣ, ur tettut ara ad truḥem wa tabonnim ar la chaîne-inu n YouTube. Di sya ar zdat ad syiɣ ad xedmeɣ la différence, d acu ad tpartajiɣ dinna, d tagina sur Facebook. Ihi ad awen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna n lxir, widak daɣen i k-id yesɛan les sujets i bɣan ad hedreɣ neɣ ad mmeslayeɣ fell-asent, ur tettut ara, init-iyi-t-id deg les commentaires, ad nseyyi amek ad nesqerdec u ad nemmeslay ɣef waya. S waya, ihi, wwḍeɣ-d ar taggara, ad awen-d-iniɣ qqimet di lehna n lxir, tanemmirt-nwen s tussda aṭas, aṭas, tanemmirt akk widak yellan di tazwara alammi d taggara n la vidéo n wass-agi-na. Ihi, ur tettut ara ad tezzuzrem. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen.